Nduna imene yangosankhidwa kumene kukhala nduna yoona zaulimi komanso ulimi wanthirira ndi nkhani yokhuza chitukuko cha madzi amenewo ndi aloza fachimbirizi afotokoza kuti boma lawo padakali pano lili kalikiliki kuyendesa dongosolo la AIP komanso chinthu chachikulu choyambirira chimene akhala kuchichita ndi kufuna kuchita reform ndondomeko imene idalipo ya Dr. Lazarus Makafe Chakwera mu nyengo imene amapereka za AIP. Ndunayi yayankhula dzulo pamene imachitisa msonkhano mu mzinda wa Lilongwe kumene amachita launch ndondomeko yogawa zipangizo za ulimi Zosika Ntengo. Iwo afotokoza kunena kuti dongosolo limeneli likuthandizidwa ndi bungwe lija la Waneka Fund komanso mapartners ena amene yakuthandizira kuti ndondomeko iyi ikhale ikuyenda bwino. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti reforms amene akhala akuchitika kapena kuti kufuna kufukula kupeza zimene zakhala zikuchitidwa mu nthawi ya usogoleri wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera mu usogoleri umene uja umene udayamba kulamulira mchaka cha 2020 kulekera mchaka ichi cha 2025. Ndipo malinga ndi report akuonesa kunena kuti mu 2020 kufika mchaka cha 2025 boma lidawononga ndalama zokwana 690 billion ku ndondomeko imeneyi ya AIP. Ndalama imeneyi malingana ndi usogoleri umene wapita uja ndi imene idachitidwa design kuti igwiritsidwe ntchito pofuna kukwaniritsa kuthandizira Malawi kuti ino chakudya chipezeke mdziko lino ndi kutinso katundu apezeke motsika mtengo wopangira zaulimi. Ambirizi afotokoza kutera kuti boma liyesesa kuchita reform mu nkhani ya dongosolo la AIP momwe limayendera mu nthawi imene amasogolera Dr. Lazarus Makafe Chakwera koma asimikizira mtundu wa Malawi kuti ngakhale akhale kuchita reform komanso nkhani yakugawa zipangizo za ulimi Zosika Ntengo ichitikanso mwachangu. Iwo afotokoza kuti zimenezi asaganizire ngati zithandizira kuchedwesa dongosolo la affordable inputs komano aonesesanso kuti malingana ndi nthawi yake zinthu zonse zikhale kuti zalingana ndi kuti Amalawi akapindule ndi ndondomeko iyi. Komano adafotokozera mtundu wa Malawi kunena kuti amene achitire distribute zipangizo zimenezi za subsidy program akuti ndondomeko yake ikhala yosiyanana napo ndi imene anthu akuidziwa. Choncho sadafotokoze kwenikweni kuti ndondomeko yagwiritsa yotani koma afotokoza kuti ndondomeko ikhala yosiyana ndi imene ikhala ikugwiritsidwa ntchito pakagawidwe ka zipangizo zimenezi Zosika Ntengo. Ndipo atafunsidwa ngati nambala ya anthu amene akuyeneka kupindula nawo ndondomeko imeneyi ikhalenso momodzi ngati momwe idatulukira budget ya 2025-2026 national budget imene imaonesa kuti anthu amene angapindule ndi 1.5 million. Ambirizi adafotokoza kuti pankhani ya kuchuluka kwa anthu amene angapindule ndondomekoyi anena kuti zimenezi zizaperekedwa after kuchita review komanso nambala yeniyeni izazindikirika pamenepo azaone kuti ma funds amene alipo ndi ochuluka bwanji ndi pamenepo azakhale nakuperekanso chiwerengero cha anthu amene angakwanise kupindula ndondomeko imeneyi ya AIP. Ndipo pankhani imeneyi adafunsanso amene amachita malonda amene amagulisa zipangizo za ulimi adapempha kuti asise mitengo ya zinthu zimenezi ndi kuti alimi akakwanise kufikira komanso iwo adapempha kwambiri akuchita malonda kuti asisire mitengo kwa alimi amene amagula zinthu m'magulu. Oyo nkhani yokhuza zipangizo Zosika Ntengo za affordable inputs imene akufotokozera aloza fachimbirizi amene ndi nduna yatsopano kumeneku imene akufotokoza kuti pakufunika pachitike reform zinthu zisanayambe kugawidwa koma asimikizira Malawi kuti ngakhale reform akhala kuchitika komanso aonesa kuti nthawi yoti zimenezi ziyambenso kupindulira Malawi ikhale yoyikika bwinobwino kuti reforms asachedwesenso ndondomeko imeneyi. Choncho timve maganizo anu comment section amene video ya msiku lero mnali ndine Mike Thompson kongera mchite like komanso subscribe kuti tunzo pasana na mavideo kuronzana kwa masama YouTube channel.